Tere hommikut ja tervitused kliinikumi poolt. Nii kenal kevad hommikul tahaks ju mõelda, et meditsiinis on kõik väga lihtne ja väga hea. Et selles suhte kolmnurgas või konflikti kolmnurgas on meil arst ja patsienti on haigus ja arst ja patsient on alati ühel pool ja haigus on vastaspool, ehk siis meil on ühine vaenlane ja meil on lihtne võidelda. Ja tavaliselt see nii on ka. 90% on see vähemalt niimoodi, aga vaata, siis tulevad need 5 või 7 või 10%, kus patsientil tekib mulje, et kas ikka kõik läks nii hästi nagu pidi ja kas see tema ravi oli kõige parem ja tekivad eriarvamused arstiga ja mõnikord satuvad siis need patsientid ja arstid täiesti konfliktisituatsiooni ja kohtus mõnikord ka erinevatele pooltele. Et millest see alguse saab? See saab tavaliselt alguse tüsistustest. Ehk siis patsient näeb, et tema paranemine ei olnud väga sorav, tal olid probleemid, tal olid tüsistused, midagi läks halvasti ja sealt hakkab ta mõtlema, et kas see minu ravi ikka oli nii hea, kas see arst ikka mind aitas või oli ta vastupidi, tegi mingisugust jama, mida ei oleks tohtinud teha. Ja seetõttu siis see vastutuskindlustusseadus või patsiendikaitseseaduse on küll üks seadus, mida meie kliinitsistidena ju ootame selles situatsioonis selguse toomiseks, selgust tooma ja ka lahendusi tooma. Tüsistustest. Tüsistusi meditsiinis on arvestataval hulgal. Ja kõige tüsistuste rohkem on kindlasti kirurgia oma alates 1-2% kuni 5-6-70% välja suurematel operatsioonidel, suurema riski patsientidel ja see tüsistuste osakaal, nagu öeldud, siis võib olla väga suur ja ka nendel haigetel on selgelt, on ka ravist tingitud või menetlusest tingitud tüsistusi palju ja ka letaalsus on arvestatav. Teistes meditsiini harudes on tüsistusi oluliselt vähem. Sisemeditsiinis ma võtsin siia võrdluseks mõned andmed, et kui me võtame endoskoopilise retrograadse kolangiopankreatograafi, siis on teada, et see on tüsistusi 5-10%, aga isegi siin sõltuvalt riskigrupist neid tüsistusi võib olla kuni ligi 20% välja, ehk siis peaaegu riskigruppidel iga viies endoskoopiline kolangiograafia tüsistub. Kolonoskoopiline polüpektoomia tüsistusi oluliselt vähem, siin on ära toodud rasked tüsistused, need, mis vajasid kas transfusiooni või kirurgilist ravi, 1,1% ja perkutaane või siis maksast läbi naha funktsioonil võetav biopsiatüki. Biopsia võtmisel on rasked tüsistusi 1-2500 ja 1-10 000. Ehk siis täiesti arvestatav tüsistuste esinemine on ka sisemeditsiini erialadel ja see sama juhtub ka tegelikuses ju esmatasandil perearstitöös, et ordineerite ravi, sel millele võib olla allergiline reaktsioon näiteks ja mis on ilmselgelt ju ravist tingitud või siis menetlustüsistus ja sellele võib patsient ju reageerida vägagi mitmeti. Tavaliselt, kui me patsientidele selgitame mingisuguse protseduuri riske, siis me manipuleerime väljenditega väike risk, keskmine risk, suur risk, aga on ka neid patsiente, kes küsivad kohe täiesti selgelt, et aga palju mul protsentides on risk, et mul tekib mingi tüsistus või palju on risk, et ma seda operatsiooni läbi ei tee, et ma ära suren või küsivad seda omaks seda. Ja selle jaoks on olemas riskikalkulaatorid. Siin ära toodud on mul Ameerika kirurgide riskikalkulaator, mis on netis kätte saadav ja kus ma lõin sellise senaariumi, et ma panin ühe sellise eaka patsiendi, kes on 85-aastane naine ja panin talle hulgaliselt kaasuvaid haigusi, panin ta diabeetikuks ja steroiditarvitajaks ja panin talle erakorralise jämesoole lõikuse, ehk siis infektsioonitingimustes lõikuse ja panin ta, et see patsient on veel eelnevalt kõrvalist abi vajanud. Ehk siis unik riskifaktoreid, mille kohta me mõnikord meditsiinis kasutame väljendit moribund või selline haiguste kogum ja nii ongi. Ja nüüd vaatame, et kuidas on ameeriklase statistika, mis see ütleb, palju seal tüsistusi võiks olla ja on näha, et raskete tüsistuste osakaal. Sellisel patsientil on ligi 60%, tüsistuste osakaal üldse 75%, 4/3 saab tüsistuse, mis on Ameerika statistika kaasaeks, võiks öelda maailma tippmeditsiini statistika, ehk siis meie tulemused mitte mingil juhul ei saa olema säärases situatsioonis paremad. Ja letaalsus on 52%, ehk siis võiks öelda pooled nendest haigetest surevad, mis on paraku looduse seadus. See ei tähenda seda, et me oleks midagi halvasti tehtud, et
Meditsiini areng on praegu sealmaal. Ja võiks küsida, et kuulge inimesed, aga miks te teete sellise riskiga operatsioone, sellise letaalsusega operatsioone, et üks terve mõistusega inimene seda ei tee, teie kirurgid nüüd teete. Et tegelikus on siin mõttelaad ikka teissugune, et mõttelaad on selline, et 52% küll sureb ära, aga 48% õnnestub elule tagasi tõmmata. Ja need on situatsioonid, kus patsientidel pole alternatiivi. Nad halvemal juhul surevad mõne tunni või mõne päeva jooksul, paremal juhul surevad mõne nädala või mõne kuu jooksul. Et need on seda tüüpi operatsioonid, ehk siis vägagi võib öelda, et meeleheite operatsioonid. Ehk siis, tüsistust esinemine meditsiinis on looduse seadus ja me võitleme, et neid oleks vähem, aga see on paratamatus ja paraku üks osa nendest tüsistustest on ka tingitud meie menetlustest, meie protseduuridest, meie operatsioonidest, meie ravimitest, mis me anname. Ja on toredasti öeldud, et me näeme ja teame vaid murdosa tegelikkusest ja kui me mineviku meenutame, siis me mäletame veelgi vähem ja see käib vägagi meditsiini tüsistuste kohta. Et kui me mõtleme, kuidas me tänapäeval patsiente käsitleme, me oleme käsitleme vägagi agressiivselt, et eelkõige meditsiini ökonoomikast tingituna on meil ju suur osa patsiente kirurgias. Suur osa patsiente on meil päeva kirurgias, kus me neid näeme vahetult enne operatsiooni ajal me näeme mingit osa nendest ja pärast operatsiooni näeme ka jaal juhul, et anname dokumentid kätte ja minge koju. Üle 50 000 operatsiooni me teeme päeva kirurgias. Ja me ei näe neid tüsistusi, okei, operatsiooni ajal juhtuvad me näeme, aga see, mis juba paar tundi pärast operatsiooni juhtub, seda me enam ei tea. Ehk siis, kui me neid tüsistusi ei registreeriks, kas siis EMO poolt satub ta EMOsse või satub ta mõnda teise osakonda, siis läheks see informatsioon kaduma ja me ei teaks, kus koha peal need nõrgad kohad on, kus koha peal meil ravikvaliteedis on probleem ja mida me peaksime parandama. Kuidas on olukord tüsistustega Eestis? Nagu öeldud, või neid tüsistusi võiks olla kirurgias, protsent kuni 78%. Eestit statistika ütleme, et meil on erinevates haiglates 0-30% ja see 30% võib olla küllalki tõelähedane, aga 0 on päris selgelt, et nii see kindlasti ei ole. Ehk siis reaalsus ei ole ja võib öelda, et tüsistuste või menetlustüsistuste registreerimata jätmine oli tava. Ja sealt tuli see kliinikumi juhatuse initsiatiiv aastal 2013 lõpuse, kus siis tehti meil kirurgidele ülesandeks, et katsuge see tüsistuste registreerimine paremaks saada ja kuidagi jõudis see minuni. Ja siis me koostasime ühe töögruppi erinevatelt meditsiini erialadelt, kokku sai sinna 12 inimest, sisemaailmast, neuroloog, ohtalmoloog ja erinevad spetsialistid. Ja hakkasime selle probleemiga tegelema, et kuidas saada tüsistuste registreerimine paremaks, korrektsemaks ja kuidas saada ühte head klassifikaatorit. Esimene asi, mis me tegime, olime, me defineerisime mõisted ja mõistete defineerimisel on terve rida selliseid negatiivseid mõiste või negatiivseid sündmusi, mis patsiendiga võivad juhtuda. Kõigepealt on haiguse tüsistused, näiteks pneumoonia saab omale absessi. See arstliku tegevusega seost ei ole ja see ei ole kindlasti meie arstitegevusest tingitud, aga negatiivne sündmuste patsiendi jaoks on ja nende registreerimine käib rahvusvahelise haiguste klassifikaatori järgi edasi. Siis edasi on menetlustüsistused, ehk siis kõik kõrvalekalded normaalsest diagnostika ja raviprotseduuridest ja muudest meditsiiniliste toimingute järgsest kulust. Sinna hulka käib kõik patsiendi hooldus, patsiendi profilaktilised võtted, patsiendi transport ja nii edasi ja nii edasi. Ja see oli meie klassifikaatori koostamisel ainsaks objektiks, ehk siis me kohtasime klassifikaatorit menetlustüsistustele. See, mida meie meditsiinisüsteemis ravipoolel olejatena tekitada või põhjustada võime. Siis on kõrvalnähud, näiteks, et kopsuvähi haigel tehakse pulmonektoomi, on selge, et pärast seda on patsiendi funksionaalne võimekus tohutult langenud, aga see on see on paratamatu, et tegelikuses võib teda väga hästi olla ravitud ja käsitletud ja kõik on ootuspärane, aga tegelikuses tema elukvaliteedil on tõsine häire. Ja ravi ebaedu, näiteks patsient tuleb niivõrd kaugele arenenud haigusega, üliraske septiilise sokiga näiteks, kus me saame kohe aru, et tal on septiiline sok ja rakendame ülimõistliku kaasaegset ravi, aga vaatamata sellele patsienti seda sokist välja tuua ei õnnestu ja ta sureb meil mõne tunni jooksul ja ja jällegi omastele ja ülimalt negatiivne uudis, aga tegelikuses võib ravi olla vägagi kvaliteetne. Lihtsalt situatsioon tingis selle. Siis edasi mõistetega, mis oli arvestatav probleem, oli see, et
et on kasutusel ju erinevad mõisted. Ka meil kolleegide seas on erinevad mõisted, kasutusel on ravitüsistused ja on arstlikud tüsistused ja meditsiinitüsistused ja on menetlustüsistused. Et nendes kõige täpsem minule tundus olema menetlustüsistused. Et ravitüsistused seatab ju kõrvale profülaktika ja diagnostika ja hoolduse. Arstlikud tüsistused lõvi osa meditsiinilistest manipulatsioonidest patsiendi juures ju teevad õepersonaal ja abiõed. Ehk siis statistilise mõttes arstid teevad suhteliselt vähe. Meditsiinilised tüsistused, seal on jällegi raske eristada, kuidas need haiguse tüsistused siia suhestuvad. Aga menetlustüsistused on selles mõttes vägagi hea ja konkreetne mõiste, et menetlus on võõrsõnades leksikoni järgi toimingute jada või järjestatud toimingud. Ja kui me seda meditsiinis teeme patsiendi tervise nimel, siis me võime öelda, et need on meditsiinilised menetlused ja tüsistused, mida me näeme, on meditsiinilise menetluse tüsistused. Registreerimise printsiibid. See oli võib-olla üks kõige raskeme punkte, mis tuli välja mõelda, et kuidas saada nüüd sellist registreerimisprintsiipi, et retrospektiivselt me võime öelda, et näe, me tegime hästi. Me registreerisime selle tüsistuse ja sellest me saime palju kasuliku informatsiooni, ehk siis meil on vaja inforikast tüsistuse koodi. Ja selleks kulutasime hulga aega kirjanduse kallal töötades ja teiste Euroopa riikidega suheldes ja oma ajusid ragistades ja lõpuks mõtlesime välja selle, mis ma mõne järgmise slaidiga näitan. Ja siis edasi, mis oli ka kindlasti üks ideoloogia, oli see, et jätta igas komponendis arengu võimalus, ehk siis, et me ei ole nii lihtsameelsed, et me mõtleme mingisuguse klassifikaatori ja registreerimise süsteemi välja, et see on ideaalne. Et kindlasti tuleb kellegil paremaid mõtteid ja me peame saama seda muuta, me peame saama seda täiendada. Kõigepealt siis, registreeritakse menetlustüsistuste juures 3 infoühikut. Ja esimene on tüsistuse põhjuslik grupp, ehk siis millega või millisest valdkonnast need tüsistused pärinevad. On nad siis operatsioonitüsistused või postoperatiivsed või anesteesia, endoskoopia, radioloogia ja siis sai grupp muud, ehk siis kõik muud meditsiinis esinevad tüsistused, diagnostika ja patsiendi hooldus ja profülaktika ja need kõik käivad selle M-gruppi alla. Kus juures siin on siis ka gruppide lisamise võimalus, ehk siis me ootame, et võib-olla sisemeditsiinilt tulevad mingid mõtted, et tahaks mingid gruppi sinna juurde panna. Miks mitte üldse panna näiteks sisemeditsiinis esinevad tüsistused või siis ka esmatasandis perearsti tegevuses esinevad tüsistused, kui nad on ühe kahed tähele kokku võetud, on pärast neid hea analüüsida, et teeme ühe klõpsu või võtame palju oli Eesti Vabariigis perearsti tüsistusi aastal 2016 ja ongi see meil käes, et tegelikuses see gruppide lisamine on võimalik ja ma arvan, et see gruppi lisamine sellesse tüsistuse koodi on oluline. Siis edasi on klassifikaatori järgne tüsistuse kliiniline olemus. Mida see tüsistus endast siis kujutab? On ta siis aspiratsioon, pneumoonia või aavainfektsioon või ükskõik, mis iganes ette võib tulla. Ja siin on siis see erinevat erialas spetsialistide poolt koostatud klassifikaator, nii nagu ta meil sai haav ja pehmed koetseid esimesele kohale, kuna see oli domineerivalt kirurgilist erialadel poolt koostatud ja mingi ego ikka peab olema. Et sai seda esimesele kohale. Edasi tuleb vastavalt süstemaatilisele anatoomiale, ärvisüsteem, endokriin, silm, kõrv, hambad ja nii edasi ja nii edasi, et kogu see inimene sai hõlmatud ja sellesse tüsistuste klassifikaatorisse on praeguseks cirka 650 tüsistust nimetatud. Seal on, ma tõin näiteks, et valisin siukse peatüki, kus on võib-olla ka sisemeditsiinis ette tulevad probleemid, eks ole süstekoha hematomid, selluliidid, infektsioonid, nekroosid, infusioonide, tromboos, infektsioon, tüsistus, mis seal võivad olla. Et nii need tüsistused seal on nimetatud ja kokku siis 650. Ja ka siin on tüsistuste lisamise võimalus ja seda on head kolleegid, iga aasta me kord täiendame seda, on head kolleegid ka teinud, et on lisanud siia erinevatesse peatükke tüsistused, näed, et meile pakub huvi ka see, ehk siis tegelikuses on see üks töötav ja arenev süsteem, kui meil tekib mõte, et me tahame kaardistada ka seda nõrka kohta, et näed, et selle paneme selle tüsistuse ka, et seda on väga lihtne siia lisada ja seda klassifikaatorit täielikumaks teha.
Ja kolmas informatsiooni ühik on siis tüsistuse raskus, kus on kasutatud Klavient Indo 2004. Aastal välja töötatud ja praeguseks sadadesse artiklitesse jõudnud klassifikaatorit, mida kasutatakse üle maailma väga laialdaselt ja kus on see loogika on väga hea ja lihtne, et siin on viis raskusastet ja nad on klassifitseeritud sellise printsiibi järgi, et mida see nüüd siis sellele raviarstile ja patsiendile tähendas. Milline oli selle patsiendi tüsistuse ravimagnituud? Et esimene on kõige lihtsamad või kerged tüsistused, kus on siis kõik kõrvalekalded protseduuri või mis iganes menetluse järgsest kulust, kus on mõningad medikamentoossed ravid lubatud, näiteks on seal iivelduse vastased rohud ja palaviku ja valu vastased rohud, aga ega seal muud ei ole ka, et voodi juures avanenud haavainfektsioon või avatud haavainfektsioon kuulub siia. Teise gruppi kuuluvad need tüsistused, mis vajavad juba tõsisemast farmakoloogilist ravi, näiteks see sama allergiline reaktsioon, eks ole, kasutama antihistamiinikume või siis endoskoopial võeti maost eemaldati polüüp, patsient sai selle järgselt veritsuse ja me oleme sunnitud talle transfusiooni tegema. Kolmas grupp on need tüsistused, mis vajavad invasiivset sekkumist, kas siis 3A, ilma üldanesteesiate või 3B üldanesteesiase ja siia kuuluvad siis kas kirurgiline invasioon, endoskoopiline invasioon või radioloogiline, menetlusradioloogia, mingisugune funktsioon, drenaas. Neljas grupp on eluohtlikud tüsistused, organ puudulikused ja sokk. 4A ühe organi puudulikus, 4B kahe organi puudulikus ja viies on surm. Edasi, need kolm ühikut tulevad märkida kõikidel menetlustüsistustel, ehk siis nendest kolmest ühikust koosneb tüsistuse kood. Ja on jäetud ka lisainfo võimalus, et mõned patsiendid, kes on siis protseduurist tingitud transfusiooni saanud üle kahe doosi, et näidata, et näed, see on üks tõsine olulist transfusiooni vajav tüsistus, on sama endoskoopiale eemaldatud polüüp näiteks maoste. Et siis me saame panna sinna järel liite D või siis kui patsient on saanud vaekurluse selle tüsistuse tagajärjel, siis tuleb märkida erandina sinna täht ka V. Aga see tuleb väikestel osadel täita ja me oleme seda õnneks on see vajadus väga harva. Ehk siis lõpuks summa summarum, meil on kolm infoühikut ja ma tõin siia lihtsalt ühe näite ka, et kui meil on endoskoopiline retrograafne kolangiopankreatograafia, see on tüsistunud ägeda pankreatiidiga ja see on omakorda tüsistunud vedeliku kogumiga pankreas ümber ja sinna on pandud perkutaanselt ultraheli kontrolli all treen, siis see kood näeks välja järgmine. Asi hakkab siis pihta endoskoopiast, ehk siis ta on E, äge pankreatiit on klassifikaatoris oma numbriga ja perkutaane treen, ehk siis see invasioon ilma üldanesteesiata kolmas A-aste ja näeb see kood välja selline ja seal on see põhiline oluline informatsioon selle tüsistuse kohta olemas, ehk siis siin me saame retrospektiivselt küllaltki tähtsat informatsiooni selle tüsistuse kohta ja sealt järeldusi teha. IT-lahendustest ma pikalt rääkida ei taha, kuna need on erinevatel haiglatel erinevad, aga lihtsalt näitan ära, et suhteliselt lihtne see meil on. Et siin on nüüd see tüsistuste kuva, peame valima, et olgu ta siis see sama eelmisel slaidil näidatud juht, on ta siis endoskoopia tüsistus, siis järgmine tärniga on kohustuslikud väljad, siit valime ta välja, et on kõhunärme vigastus ja või verejooks, siis on ta peripankreatiline vedeliku kogum ja siis on tal Klavient Indo järgi kolmas raskusaste. Ja üks asi, mida me peame aga alati valima, et mis konkreetse protseduuriga see tüsistus seondub, ehk siis antud juhul on ta siis ERCP-ga seonduv tüsistus. Ja kuna alati ei ole kõike võimalik ette näha, et alati võib jääda mingi situatsioon, mida me tahame verbaalselt veel täiendada, No mis iganes, et näiteks, et ühtlasi külvasime sealt ka välja mingisuguse mikroobi, võime selle siia panna või siis näiteks paneme siia lihtsalt verbaalselt peripankreaatiline vedeliku kogum perkutaanselt treneeritud, ka selle me saame sinna täiendavalt lisada. Tahtsime seda teha lihtsalt ja selles mõttes ma arvan, et see ka õnnestus, et meil on IT-teenindus selles mõttes küll tubli, et kui me oleme EHL-is kuskil seal, siis et tüsistuste kuvale jõuda, selleks me peame tegema kas kaks või kolm klikki, siis me jõuame sellele kuvale ja et siin nüüd tüsistus saada registreeritud, selleks on vaja täiendavalt teha veel 7 klikki, ehk siis ta tegelikuses ei ole raske. Ja nüüd, kuidas me sellest menetlustüsistuse registreerimisest jõuame ravikvaliteedini, et tegelikuses on selleks vajalik siis nüüd retrospektiivne analüüs, et mitte ainult see, et me teeme linnukese või paneme selle tüsistuse kirja, me peame tagantjärele vaatama, palju neid tüsistusi on, kus meil need nõrgad kohad on, kus meil on tulemused viletsamad, võrreldes kirjandusega, Euroopa kirjandusega, Ameerika kirjandusega, et ega me ikkagi tegelikult latti madalamale lasta ei tohi ja ei lase ka.
ja et sealt me leiame oma nõrgad kohad ja siis me saame analüüsida, et mis on võimalikud tüsistuse põhjused, et siin on tänapäeval ikka igal pool öeldakse, et tüsistus ei ole ühte põhjust, et ega arst ei ole halb, et ainult arst ei ole halb, et tavaliselt on seal ikkagi, et võimalik, et on teadmiste, oskuste ja kogemuste probleem, ehk siis personaalia probleem, aga võimalik, et on ka kommunikatsiooni, süsteemi, struktuuri probleem, cirka 10 sellist erinevate võimaliku põhjust tuuakse välja, ehk siis see pealne või tüsistus, mida me näeme, seal tavaliselt on mitu juurt. Ja siis lõpuks abinõud olukorra parandamiseks ja kõik see toimub, selline arutelu ja analüüs toimub meil kliinikumis morbidity mortality, ehk siis tüsistuste ja letaalsuse konverentsidel, mida me omal üldkirurgi osakonnas teeme kord 6 ja PERHis ma olen kuulnud, et nad on isegi veelgi aktiivsemad, et teevad lausa kord nädalas, et ehk siis selles mõttes on nad väga, väga asjalikud. Millega ka kindlasti need morbidity mortality konverentsid peavad tegelema ja mis on üks selle arutelu komponente, et kas see tüsistus klassifitseerub välditavaks, potentsiaalselt välditavaks või mitte välditavaks. Õnneks enamus tüsistused on mitte välditavad, ehk siis me võime öelda, et see on paratamatus, patsient sai vägagi adekvaatset tõenduspõhise meditsiini seisukohtadel põhinevat ravi, kaasaegsed ravimetodeid, aga tüsistus tekkis vaatamata sellele, näiteks haavainfektsioon, kui meil on jämmesoolest lähtunud peritoniid, soole sisu on kõhu õnes ja kui me pärast selle haava kinni õmbleme, siis on raske loota, et see haava paraneb ilma ühegi põletiku tunnuseta, seal ikkagi looduse seadus ütleb, et kui organism vähegi reageerib, siis tekib selju põletik. Ehk siis need sellised säärased tüsistused klassifitseeruvad mitte välditavateks. Siis on potentsiaalselt välditavad, ehk siis kus teatud tingimustel võib-olla oleks õnnestunud tüsistust vältida, aga de facto ta tekkis. Ja siis on välditavad, ehk siis raviviad, noh, õnneks neid on väga harva, no näiteks diagnoosite pneumoonia ja unustate, et pneumooniat ravitakse antibiootikumiga, noh, ütlete, et see pole võimalik, aga elu näitab, et analoogsed situatsioonid siiski on võimalikud, tõsi, õnneks üksikud. Hetke seis, kus me praegu oleme, et meil on loodud siis arenev süsteem, ideoloogia on muutumata, tüsistusi on siinä lisatud, 2 viimase aasta vältel anestesioloogi liitusid ja tegelikult me ootame liituma ka teisi erialaside. Siis meditsiini registreerimissüsteemid tunnustavad Eesti Arstide Liit, Eesti Haiglate Liit, Eesti Haigekassa ja Sotsiaalministeerium. Ma möödunud nädal saatsin kõikidele meilid ja küsisin, et kas te olete jätkuvalt samal seisukohal, et see registreerimissüsteem võiks toimida ja sain tagasi meilid kõikidelt, et nii see võiks toimida. Ja ravikvaliteedi indikaatorist on selle tüsistuste registreerimise printsiibid jõudnud samuti. Süsteemi kasutavad praegu regionaalhaiglad, keskhaiglatest Ida-Tallinn, Ida-Viru ja Pärnu haigla, mul puudub info Lääne-Tallinna ja keskhaigla kohta. Meil kliinikumis, me oleme jõudnud umbes ligi sellele 10%-le, kuulsite siin Soome kolleegi ettekandest, et umbes 10% võiks olla tüsistusi statsionaarses meditsiinis ja meil need umbes niimoodi on ka, et siin on erinevad osakonnad, veidikene kõigub, jaksid veidikene erinev võibki olla, aga me oleme kaunis selle 10% juures. Ja lõpuks kokkuvõte on siis loodud hulga kolleegide poolt registreerimissüsteem arenevana, ootame ettepanekuid täiendusteks, ootame liitujaid ja uuendused on kord aastas, iga aasta kuskil septembrist läheb see meilide saatmine lahti ja siis me oleme kooskõlastanud, mis sinna juurde panna. Ja viimane kokkuvõte, ehk siis me loome ju struktureeritud andmebaasi, millel on mitmed väärtused. Sellel on esimene väärtus, on see ravikvaliteedi aspekt, millest oli juttu. Teine oluline väärtus on see, et me saame korrektsed aruanded, mitte see, et me lõikasime näiteks 1000 appendiksid, vaid see, et me lõikasime 1000 appendiksid ja näiteks 110 oli mingid tüsistused. Ja edasi arvestades seda, et tegelikkuses selle patsiendi kohta on ju veel struktureeritud andmeid olemas nii tema ravikestuse kohta, ravijuhu hinnaga kohta, kui ka töövõimetuse kestuse kohta, siis me tegelikkuses saame siit hea meditsiini ökonoomika aspekti. Ehk siis me võime öelda, palju see tüsistuse ravi maksab ja need on fantastilised summad. Need on fantastilised summad, mis meditsiini tüsistuste ravile kuluvad. Et kui me võtame ühe kõige lihtsama tüsistuse, siis võib see hind olla seal 1000-2000 euro juures, aga meil on juhte, kus on per juht.
on hind 150,000 eurot, 200,000 eurot, et sellised ülikallid juhud on olemas ja Eestis arvestades, et neid tüsistusi võiks olla mingisugune 5 ja 8 tuhande vahel, et see läheb kümnetesse ja kümnetesse miljonitesse see rahaline kulu. Ja lõpuks siis see tervishoiu vastutuskindlustuse seadus aspekt, et seal nad peavad ka olema registreeritud ja analüüsitud. Suur tänu! Andres Ellama regionaalhaiglast. See tüsistuste registreerimise süsteem on tore. Ja, aga mind huvitab üks asi, kui me nüüd seda tüsistuste riski võimalusi vaatame. Kas see mingil moel mõjutab meie arstliku tegevust ka või kas ta mõjutab näiteks praegu arstliku tegevust? Et me ühel hetkel loeme need riskitegurid kokku ja vaatame, et ei no seda persooni me lõikama ei hakka. Kas on see niisugune võimalus ka? Ja see ju haakub omamoodi ka vastutuskindlustusega, eks ole? Jah, et see on üks äärmiselt raske küsimus, et tegelikkuses ju riskid mõjutavad meie tegevust kindlasti. Ja et kui see risk läheb ebamõistlikult suureks, et siis me sellest teavitame nii patsienti kui tema omakseide ja on küll neid patsiente, kes on öelnud, et okei, okay, et ma sellest operatsioonist loobu, ma võtan need muud variandid, et äkki on mingid muud variandid ka siiski olemas. Et alati on olemas igal ravimeetodil on alternatiiv. Ja neid riske me kalkuleerime, see mõjutab meie tegevust. Nii on. Kas sellel kannatab haige ravikvaliteete? Et seda on nüüd väga raske öelda, et kalkuleeritud risk, tüsistuste risk, samal ajal oodatav kasu sellest lõikusest või mingist muust protseduurist, see on neetud raske kalkulatsioon ja ma kaldun arvama, et siin võiks öelda, et me läheneme alati juhupõhiselt ja et saada kindlamat, julgemat seisukohta, siis sellised väga rasked otsused tehakse konsilaalses korras. Et mitte ma ei võta personaalselt omal otsustust, ma kutsun omale anestesioloogi, intensiivraviarsti, mille erakorrasis meditsiinis me näeme seda. Et on üliraskes seisundis patsientid ja on situatsioone, kus me loobume kirurgilisest ravist ja patsient saab vähem invasiivsed võimalused. Aitäh, mul on ka Margolus küsimus. Ma ei tea hästi, kas kliinikumis see süsteem, mis sa praegu näitasid, kas see on läinud käima, ma saan aru, kirurga kliinikus või on see ka teistes kliinikutes? See on enamustes kliinikutes rakendunud ja viimane, kes sellega nüüd tahab kaasa tulla, on puhtalt sisekliinik, ehk siis siserialad. Gastroenteroloogiadega me oleme siin viimase paari kuu jooksul mitu korda kokku saanud. Ja... Miks ma küsin, seda on õieti see, et PERHis meil on näiteks, noh, ma tahan oma onkoloogakliinikust näite, ka meie praegu pusime ja ponnestame kõvasti, et seal juurutada tüsistuste registreerimist, aga meil on kasutusel nii-öelda oma eriala rahvusvaheliselt tunnustatud süsteemid, mis ikkagi erinevad sellest, eks ole. Et kas meil ei teki siin niisugust liigset võimaluste paljusust? Jah, et küsimus on selles, et kõige parem variant, mida mina näen, on see, et kui saada ikkagi üks mingisugune andmebaas, üks register, ehk siis teie rahvusvaheliselt tunnustatud klassifikaatorid liita sellega. Et ma arvan, et see on võimalik, vähemalt enamus erialadel on see võimalik. Aga kas on võimalik välja mõelda mingi konstruktsioon, kus tõesti võib öelda, et näed, et meil on printsiibid täiesti teisest, seda ei saa liita. Ilmselt, ma ei tea, võimalik, et see on niimoodi. Aga ma veel kord ütlen, et praegu me saame omal tüsistuste gruppi lisada, me saame tüsistusi lisada ja põhimõtteliselt näiteks, kui seal on raskusastme, ma kujutan ette, et võivad teil olla mingisuguses rahvusvahelises klassifikaatoris olla erinevad, me võime panna ka oma eriala spetsiifilised raskusastmed, et ka see on võimalik. Ehk siis selline liitmine on võimalik. Kuidu nõmmu uuesti. Võibolt tahaks kommenteerida seda eelmise küsimuse vastust, et kas ja milliseid otsused vastu võtta, see on sageli eetiline küsimus ja see kutsun kõiki homme osalema sellel arutelul, kus me arutame ka, või arutatakse ka siis ravipiiranguid, mis selle nende otsustega kaasnevad. Aga küsimus, Marko, sulle oleks, et kas praegus ka patsiendil on õigus näiteks teha päringuid sellest ravitüsistuste andmebasist?
patsient saab infot, on võimalik teile infot saada ju e-tervise kaudu ja praegusel hetkel e-tervisesse menetlustüsistusi ei edastata. Et nii öelda, me oleme selle patsiendi kaitse või vastutuskindlustuse seaduse ootel, et kui see meile annab julgust juurde, siis tuleb see edastamine arvesse, aga praegu ei edastata.